Ngasi August tang 13 Irai numit Thawangi nini panba numit asigi rasi 12 gi phal pathokchari ahanbada Mesa rasi arang arak fangbagum nungai jaba naknaba migi mateng fangjaba poram sindokpa haiba numitni yeknaba akhang ahai sabanadi mangjai laisa pakhangi oinadi laibak leite ngasigi thoknigi polamdi lay angauba amadi cheng higok kathokpiu Mesa rasigi amuka hana pathoksari arang arak fangbagum nungai jaba naknabagi mateng fangjaba poram sindokpa haiba numitni yeknaba akhang ahai sabanadi mangjai laisa pakhangi oinadi laibak leite ngasigi thaunigi potlamdi lay angauba amadi cheng kathokpiu mathangda Vrisa rasigi amuk pathokchari miyamna chanbiba laiteng fangbagum haraujaba numitni aron athup ngangthoktraba khangdana akhang sadraba maithiba leiroi laisa pakhangi oinadi nungsi maridi phari thaunigi potlamdi laihigok amadi thoiding kathokpiu Vrisa rasigi amuka hana pathokchari miyamna chanbiba laiteng fangbagum haraujaba numitni aron athup ngangthoktraba khangdana akhang sadraba maithiba leiroi laisa pakhangi oinadi nungsi maridi phari ngasigi thaunigi potlamdi laihigok amadi thoiding kathokpiu mathangda Mithun rasigi amuk pathoksari nachak naran ngasisu saukhatkani miyamgi mateng soidana fangani anauba tharomda khuchau thaba yaragani noluknadi chatlu laisa pakhangi oinadi nungsibana chali ngasigi thaunigi potlamdi lay amadi chini angangba kathokpiu Mithun rasigi amuka hana pathoksari nachak naran ngasisu chaukhatkani miyamgi mateng soidana fangani anauba thoramda khuchau thaba yaragani noluknadi chatlu laisa pakhangi nungsibana chali ngasigi thaunigi potlamdi lay amadi chini angangba kathokpiu mathangda Krakat rasigi oina amuk pathokchari ningthina khanthadana hoya phaganu amadi thauna phudokanu wafang nabana karisu nattabada choppa nangani miyamna yanaba hotnau yaifagani laisa pakhangi oinadi ningbana ama oigani ngasigi thaunigi potlamdi lay asangba amadi kismis kathokpiu Krakat rasigi amuka hana pathoksari ningthina khanthadana hoya phaganu amadi thauna phudokanu wafang nabana karisu nattabada choppa nangani miyamna yanaba honau yaifagani laisa pakhangi oinadi ningbana ama oigani ngasigi thaunigi potlamdi lay asangba amadi kismis kathokpiu mathangda Singha rasigi amuk pathokchari pukning pena nungaijaba numitni mina insinbadi laudana pangsinnaraga pangba thoramsing mai pakani anauba thoram kanagani laisa pakhangi oinadi laibak phai ngasigi thaunigi potlamdi lay napu amadi kismis kathokpiu Singha rasigi amuka hana pathokchari pukning pena nungaijaba numitni mina insinbadi laudana pangsinnaraga pangba thoramsing mai pakani anauba thoram kanagani ngasigi oina laisa pakhangi oinadi laibak phai ngasigi thaunigi potlamsingdi lay napu amadi kismis kathokpiu mathangda Kaina rasigi amuk pathokchari lai guru na ngasisu thoina chanbigani lengdabalan chaukhatpa miyamga mari faba laigani ninghannadrabadi naralsu sauna fangani ngasigi laisa pakhangi oinadi mai pakani ngasigi thaunigi potlamsingdi lay higok amadi thoiding kathokpiu
ꯀꯩꯅꯥ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯂꯟ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯐꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯔꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯗ ꯂꯩ, ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯇꯨꯂꯥ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯃꯤꯆꯪ ꯋꯥꯠꯂꯣꯏ, ꯅꯆꯥꯛ ꯅꯔꯟ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯅꯤ, ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄꯅ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯨꯂꯥ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯃꯤꯆꯪ ꯋꯥꯠꯂꯣꯏ, ꯅꯆꯥꯛ ꯅꯔꯟ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯅꯤ, ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄꯅ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩ, ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩ, ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯖꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯅꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯐꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩ, ꯅꯥꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯤꯁꯃꯤꯁ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯖꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯅꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯐꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯗꯤ ꯂꯩ, ꯅꯥꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯤꯁꯃꯤꯁ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ, ꯄꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ, ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯅꯥꯄꯜ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯆꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ, ꯄꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ, ꯅꯆꯥ ननाई चाखुटपा नुमितनी नापल लोइनरबदी मांगजरे लैसा पाखंगी ओइनदी नुसीबना चाली थौनीगी पोलमगी ओइनदी ngasiगी ओइना लई अमदी चिनी अंगांगबा कथोकपियु मथंगदा कुंभ राशिगी अमुहना पाथोकचरी अनौब थौरमदा पुकनिंग लुपना चाखुटपा हेनगनी मिंचछु हेंगतकनी ngang-thokpada rasi yaugani khatna chainabadi yaurunu leisa pakhangi oinadi asa chaugani ngasigi thaunigi potlamdi lei amadi chini angangba kathokpiu kumbha rasigi amukka hana pathokchari anauba thauramda pukning lupna chakhotpa hengani mingchachu hengatkani ngang-thokpada rasi yaugani khatna chainabadi yaurunu leisa pakhangi oinadi asa chaugani ngasigi thaunigi potlamdi lei amadi chini angangba kathokpiu aroibada minna rasi amuk pathokchari nacha nanai singi yaifabana nungaijaba ahenba lousing tansinba numitni marup khanbadi lairoi arang arak cheksillu leisa pakhangi oinadi ningba mapa chagani thaunigi potlamdi lei asangba amadi higok kathokpiu
ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ